Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева, сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Тӑлӑхсене ҫурт-йӗр сертификачӗ парӗҫ. Малашне вӗсем мӗнле хваттерте пурӑнассине хӑйсем палӑртӗҫ. Канаш ачисем программӑсем ҫырмалли чӗлхене вӗренеҫҫӗ. Кунти IT-куб Раҫҫей шайӗнчи сӑнав лапамӗ пулса тӑнӑ. Кашни сӑнар уйрӑм шӑпа. Шупашкара Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин саманчӗсемпе паллаштаракан пуйӑс ҫитрӗ. Тӑлӑх ачасене ҫурт-йӗрлӗ пулма патшалӑх пулӑшать. Хыснаран укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ пулин те кашни ҫамрӑк палӑртнӑ вӑхӑтра илеймест хваттер уҫҫине. Ашшӗ-амӑшӗсӗр ӳсекенсен хӑш чухне хӑйсене тивӗҫекен кӗтесе темиҫе ҫул та кӗтме тивет. Ҫак йывӑрлӑхран тухмалли ҫул-йӗре паян правительство ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Саккунпа килӗшӳллӗн тӑлӑхсемпе ашшӗ-амӑшӗсӗр тӑрса юлнӑ ачасен 18 ҫула ҫитсен тӳлевсӗр хваттер е уйрӑм ҫурт илме ирӗк пур. Хӑйсен йӑвиллӗ пулма ӗмӗтленекенсен черечӗ куҫать-ха, анчах питӗ ерипен. Сӑлтавӗсем тӗрлӗрен. Чи пысӑкки – нумай хутлӑ ҫуртсенче пӗр ҫынна тивӗҫлӗ лаптӑклӑ хваттерсем сахалли тата патшалӑх хваттер туянма уйӑракан укҫа виҫи сутлӑхри ҫурт-йӗр хакӗнчен пӗчӗкрех пулни. Ҫивӗч ыйтӑва татса парас тесе республика ертӳлӗхӗ ҫӗнӗ йӗрке тӑвасшӑн. Кӑҫалтан пуҫласа тӑлӑх ҫамрӑксене ҫурт-йӗр илмелли сертификат парӗҫ. Унпа, тепӗр майлӑ каласан, патшалӑх укҫипе ҫамрӑксем хӑйсем тӗллӗн ӑҫта кирлӗ унта хваттер е ҫурт туянма пултарӗҫ. Анчах та ку меслетпе кашниех усӑ курма пултараймасть. Яш-кӗрӗм 23 ҫултан ҫамрӑк пулмалла мар. Унӑн тӗпленсе ӗҫлекен вырӑн пулмалла тата хушма укҫа-тенкӗ. Социаллӑ нормӑпа килӗшӳллӗн тӑлӑхсене патшалӑх 33 тӑваткал метрлӑ лаптӑкпа тивӗҫтермелле. Хыснаран ҫавӑн чухлӗ уйӑраҫҫӗ те нухратне. Социаллӑ тӳлев пӗр миллион та 303 пин те 38 тенкӗпе танлашать. Пысӑкрах йӑваллӑ пулас тесен вара ҫамрӑксем хӑйсен укҫине хушса туянма пултараҫҫӗ. Асӑннӑ йӗркене саккун йышӑнса ҫирӗплетмелле. Правительство ҫӗнӗлӗхе ырларӗ. Ахӑртнех ҫывӑх вӑхӑтра ӑна депутатсем те ҫирӗплетӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ вара ӑна ҫийӗнчех алӑ пусса вӑя кӗртме хатӗр пулнине каларӗ. Мӗншӗн тесен ҫӗнӗ йӗрке тӑлӑх ҫамрӑксене пысӑк майсем парать. Министрсем паянхи ларура пӑхса тухнӑ тепӗр саккун проекчӗ усламҫӑсене пырса тивет. Сӑмах хӑш-пӗр налуксем тӗлӗшпе ҫӑмӑллӑхсем парасси пирки пырать. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта чылай тытӑмра йывӑрлӑхсем пур. Уйрӑмах пысӑк тӑкак тӳсекенсем тупӑшӑн хырҫӑ тӳлемелле мар виҫине ӳстерме ыйтаҫҫӗ. Паллах, пӗр енчен ку хыснан тупӑш пайне чакарать теме те пулать. Анчах, Олег Николаев калашле, правительство ҫапла майпа пуҫаруллӑ ҫынсене ҫул уҫса парать. Вӗсем вара ӗҫ калӑпӑшне ӳстерме, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем тума пултарӗҫ. Эппин, малашне хыснана тата та ытларах тупӑш парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Татьяна Молокова, Павел Иритков. Чир-чӗр авӑрне ҫакланни, синкерлӗ лару-тӑрура аманни, кирек епле самантра та васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерекенсем яланах сыхӑ. Пӗлтӗр пуҫласа ҫак тытӑмра вӑй хуракансен професси уявне ҫирӗплетнӗ. Пархатарлӑ ӗҫре вӑй хуракансене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та саламларӗ. Васкавлӑ пулӑшу ӗҫченӗсем яланах хӗрӳ вырӑнта. Инкеке лекнӗ ҫынсене, ӑнсӑртран чирлесе ӳкнисене шӑпах вӗсем чи малтан пулӑшаҫҫӗ. Пӗлтӗр кӑшӑллӑ вирус алхасма пуҫласан вара вӗсем хӑйсен сывлӑхне шеллемесӗр чир-чӗрпе кӗрешме пуҫланӑ. Професси уявӗ ҫак тытӑмра вӑй хуракансене вӗсен пархатарлӑ ӗҫне тепӗр хутчен хакласа тав тумалли сӑлтав. Вӗсем хӑйсен ӗҫне ӑна пӑхмасӑрах, уяв пуррипе ҫуккине пӑхмасӑрах яланах питӗ хастарлӑ, питӗ тимлӗ туса пынӑ, нумай ҫынна пулӑшма пултарнӑ. Уйрӑмах пӗлтӗр ҫак ҫӗнӗ коронавирус инфекцийӗ алхаснӑ вӑхӑтра ҫак хӑвӑрт пулӑшу системинче ӗҫлекен ҫынсем, паллах, медицина отраслӗнче малти шайра фронтра ӗҫлекен ҫынсем пулчӗҫ. Мӗншӗн тесен вӗсем чӑн малтан кашни ҫын йывӑр чире ҫаклансассӑн пулӑшма васкаҫҫӗ. Паян асӑннӑ тытӑмра 14 подстанципе 29 филиал ӗҫлет. Талӑкӗпе ӗҫлекен 110 бригада пулӑшу кӗтекенсем патне куллен ҫула тухать. Анестезиологи тата реанимаци уйрӑмӗн бригадисен ӗҫӗнче вара кашни минут ҫеҫ мар, кашни ҫеккунт шутра. Валерий Ильин тухтӑр палӑртнӑ тӑрӑх, ҫыннӑн пурнӑҫне ҫӑлса хӑварни медицина ӗҫченӗсене те вӑй-хал парнелет. Кам этажран ӳкет, кам отравился, пысӑк пысӑк дорожно-транспортное происшествисене выезжать тапӑр. Да, ҫынсем, ну, нумай ҫынсем аманланнӑ пулсассӑн вӗсене пулӑшатпӑр. Кама или тепӗр машина кирлӗ пулсан тата чӗнсе илетпӗр ҫӗнӗ машинсем, а самый йывӑр больнойсене илетпӗр эпир. Паян васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн тытӑмӗнче 2000 ытла ҫын вӑй хурать. Кашнийӗ хӑйӗн ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫласа ҫын пурнӑҫне ҫӑлма пулӑшать. Пирӗн ӗҫ питӗ интереслӗ, питӗ хӑвӑрт решенисем йышӑнмалла. Мана хам ӗҫ питӗ килӗшет. Халӗ эпӗ. Старший врач пулса пӗтӗм республикӑри, уйрӑмах районсенчи васкавлӑ пулӑшу бригадисемпеле тачӑ ӗҫлетӗп. Вӗсен оперативлӑ обстановкине тӗрӗслесе тӑратӑп, кирлӗ канашлусем паратӑп. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев уяв ячӗпе саламланӑ май сывлӑха упрама, малашне те хӑйсен ӗҫне юратса пурнӑҫлама сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Наталья Мальчикова, Юрий Марков. Иртнӗ 5 ҫулта Чӑваш Енре вут-ҫулӑмпа кӗрешме 33 автомашина тата ытти ҫӗнӗ йышши хатӗр туяннӑ. Хӑватлӑ транспортпа паян республика тӳремӗнче паллаштарчӗҫ. 1773-мӗш ҫулта ал ӗҫ тума хатӗрлесе хунӑ хурӑн хуппи ҫунма пуҫласан чӑваш ҫӗрӗ ҫинче кӗске вӑхӑтрах 700 ҫурт, 29 чиркӳ, 14 завод, Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ суту-илӳ киммисем ҫӗрпе танлашаҫҫӗ. Вут-ҫулӑм аллине тӑсса пысӑк инкек патне илсе ҫитернине асра тытсах 1806-мӗш ҫулта Шупашкарта пушар урапи йӗркелеҫҫӗ. Унтанпа нумай вӑхӑт иртрӗ. Паян тӗп хулара ҫеҫ ҫулӑмпа кӗрешекен 15 уйрӑм, ҫӑлавпа шырав служби тата ытти те. Пушар сӳнтерекенсем, пулӑшу ыйтакан шӑнкӑрав хыҫҫӑн чи малтан ҫула тухакансем. Ҫӑлавҫӑсен паркӗ те тӗрлӗ техникӑпа пуян. Кунта пӗчӗк машинӑран пуҫласа 25 тонна таяканни таранах пур. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пушар хуралӗ ҫулсерен вӑй илсе пыни, ҫулӑмпа кӗрешекенсем туххӑмрах ҫула тухни ҫынсен пурнӑҫне ҫӑлнине каларӗ. Республикӑна ҫитнӗ ҫӗнӗ техника вӗсен ӗҫне тата та ҫӑмӑллатмалла. Ку транспорт ыттисенчен уйрӑлса тӑрать. Ӑна Раҫҫейри синкер лару-тӑру министерстви ыйтнипе ятарласа пухнӑ. Ҫӗнӗ техника инҫетренех ҫулӑма сӳнтерме май парать. Пушар сӳнтермелли ҫанӑ пӗр ҫухрӑм та 200 метр таранах тӑсӑлма пултарать. Тӗп насус ҫеккунтра 130 литр шыв уҫлать. Цистерна калӑпӑшӗ 4 кубометрпа танлашать. Республика ертӳлӗхӗ ҫулӑмпа кӗрешекенсене уявпа саламласа пушар сӳнтермелли ҫанӑсем яланах типӗ пулччӑр тесе сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Салманов. Ачасене ҫул ҫинчи пӑтӑрмахсенчен сыхлас тӗллевпе Раҫҫейре ятарлӑ программа пуҫарнӑ. Унпа килӗшӳллӗн пур регионта та хӑрушсӑрлӑх центрӗсем уҫӑлаҫҫӗ. Транспорт лабораторийӗ ҫул ҫитменнисене ҫул ҫӳрев йӗркине вӗрентме май парать. Ҫакнашкал пӗлӳ лапамӗ халӗ Чӑваш Енре те пур. Хӑрушсӑрлӑх центрӗсем 60 регионта уҫӑлнӑ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен вӗсене пур тӑрӑхра та йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Унта ачасем ҫул ҫинче хӑйсене епле тытмаллине вӗренӗҫ, ҫул ҫӳрев паллисемпе паллашӗҫ, ача ларкӑчӗпе усӑ курмалли йӗркене тата ыттине ӑса хывӗҫ. Пурнӑҫри пулӑмсемпе паллаштаракан хатӗрсем, кӳлепесем, компьютер, ятарлӑ тетрадьсем тата ытти те 70 ытла тӗслӗ япала пӗлӗве ӳстерме май парать. Хӑрушсӑрлӑх енӗпе пурнӑҫра тивӗҫтерсе пырас тесен нумай ӗҫ туса пымалла, туса пыратпӑр та. Ку ӗнтӗ ҫӗнӗ ҫулсем тӑватпӑр, ҫулсем ҫинче тӗрлӗ енлӗ хӳтӗлев ӗҫӗсем ирттеретпӗр, ҫӗнӗ светофорсем лартатпӑр. Анчах та ҫак пӗтӗмӗшле тунӑ ӗҫе енчен те лайӑх усӑ курас тесен, паллах, пире пӗлӳсем кирлӗ. Аслисен пирӗн чӑн малтанах ӗнтӗ хамӑр пурнӑҫра мӗнле тытнипе ачасене тӗслӗх парса пымалла. Анчах та ачасене тӗслӗхсӗр пуҫне, паллах, теори знанийӗсем те памалла. Ҫак теори знанийӗсене, паллах, панӑ чухне пирӗн тӗрлӗ енлӗ паянхи шайра аталаннӑ технологисене усӑ курмалла. Ҫак лаборатори автомашина ҫинче пулнӑ пирки пирӗн Чӑваш Республикинче хуть те хӑш яла та, хуть те хӑш района та ҫитсе ачасене ҫакӑн пек пӗлӳ пама пултарӗ. Программӑра чи пӗлтерӗшли вара – хӑрушсӑрлӑх лабораторийӗ комплекс пурри. Вӑл пулӑшнипе пӗлӳ ҫурчӗсенче тӗрлӗ мероприятипе конкурс ирттерӗҫ. Кану лагерӗсенче профильлӗ сменӑсем уҫӗҫ. Вӑл ҫул ҫӳревӗн ҫамрӑк инспекторӗсен отрячӗсене пур енлӗн аталанма май памалла. Иртнӗ ҫулта федеральный проектра участвовать тума эпир заявка ятӑмӑр. Вот халӗ апрель уйӑхӗнче пирӗн пата ҫак автомобиль ҫитрӗ. Ҫак автомобильте тӗрлӗ оборудовани пур уроксем ирттерме. Велосипедсем те, самокатсем те, электронный мультимедийный вӑйӑсем. Пирӗн республикӑра ҫак лаборатори безопасности пурри питӗ хавас. Эпир ачасемпе тӗрлӗ занятисем ирттерме хатӗр. Ҫулталӑкра ҫак транспорт пур районпа хулана та ҫитӗ. Пиншер ачана ҫул ҫӳреври хӑрушсӑрлӑх йӗркине вӗренме пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Екатерина Шеверова, Бахтияр Велиев. Ирхи 4 сехетре Шупашкарти чукун ҫул вокзалне ятарлӑ куҫса ҫӳрекен музей ҫитрӗ. Вӑл хаяр вӑрҫӑ саманчӗсемпе паллаштарать. 1941 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн 21-мӗшӗ шӑматкун. Моряксем хӗрсемпе паллашаҫҫӗ, юнашар пуҫтарӑннӑ ҫамрӑксем шахматла выляҫҫӗ. Тӗрлӗ наци ҫынни шӑкӑл-шӑкӑл калаҫать. Вакуна пуҫтарӑннӑ ҫынсем ҫак кун вӗсен пурнӑҫне мӗнле улӑштарассине шутлама та пултараймаҫҫӗ. Иккӗмӗш вакунта пухӑннисен аллисенче винтовка, ҫурӑм хыҫӗнче кутамккасем. Вӗсем вӑрҫа каяҫҫӗ. Сӑнӗсенче вара пӑлханупа хумхану туйӑмӗ. Малалла пӗрремӗш ҫапӑҫу, окопсем, ҫӗнтерӳ пуйӑсне килекенсем кашни вакунтах пулса кураҫҫӗ. Чӳречесем вырӑнне мультимеди экранӗсем. Унта та кунта вырнаҫнӑ видеопроекторсем тата ытти ҫӗнӗ йышши техника вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи самантсене илсе ҫитерет. Кӳлепесене те чӗрӗ ҫынсенчен уйӑрса илме май ҫук. Ҫав тери ӑста та ӗненмелле пурнӑҫа кӗртме пултарнӑ вӗсене. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче тыткӑна лекнӗ салтаксен лагерьти нуши-тертне тӗплӗн сӑнласа панӑ. Куҫса ҫӳрекен госпитальте операци тӑваҫҫӗ, санитарсем суранланнӑ салтаксене пулӑшаҫҫӗ. Пӗтӗмпе 150 ытла сӑнар пуйӑсра. Юлашки вакунӗ пушӑ. Вӑл ахаль электричкӑна аса илтерет. Чӳречесенчен пӑхсан вара мирлӗ пурнӑҫшӑн кӗрешнӗ паттӑрсен сӑнӗсене курма пулать. Питӗ чуна тивекен выставка. Кунта калас пулать ӗнтӗ, вот ҫӗнӗ технологисене усӑ курнӑ пирки кашни сцена пӗтӗмӗшле вот ҫавӑнта пурӑнса иртме май парать, туйса илме май парать. Ҫакӑн пек туса панӑ выставкӑра куратпӑр ӗнтӗ, кунта сценӑран сценӑна шӑршӑ та ылмашӑнать, пӑрӑх шӑрши, мунча шӑрши тата ытти шӑршӑсем те пур. 4 сехетрех килмерӗм те ҫакӑнта, ну, 8 сехетре пӗр кунта килсе, мӗншӗн тесессӗн курас килет, пӗлес килет, ҫынсене кайран хам мӗн курнине каласа ӑнлантарас килет. Ҫынсем ҫак поезда кӗрсе экскурсине тухса кураҫҫӗ вӑрҫӑ фрагменчӗсене, пирӗн салтаксен хӑюлӑхсене, Ҫавӑнпа та вӑл питӗ палӑртмалла япала. Шел пулин те, Чӑваш Енре Ҫӗнтерӳ пуйӑсӗ нумайлӑха тытӑнса тӑраймасть. Ҫавӑнпа та паянах Муром хулине, унтан Рязане ҫул тытрӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Раҫҫей Федерацийӗн халӑх артисчӗ Александр Чайковский Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалласа опера ҫырма материалсем пухать. Хальхинче Раҫҫей Федерацийӗн халӑх артисчӗпе Марис Яклашкинпа тата Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн ректорӗпе Андрей Александровпа тӗл пулчӗ. Чӗмсӗр чикӗ тӑвакансем тата Чӑваш Енри Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене чавакансен паттӑрлӑхне халалланӑ кӗнекесем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнчи пирӗн ентешсен паттӑрлӑхӗпе тыл ӗҫченӗсен курӑмлӑ ӗҫӗ ҫинчен тӗплӗн каласа параҫҫӗ. Кӗнекесене архив докуменчӗсемпе, хаҫат-журналта пичетленӗ статьясемпе, асаилӳсемпе пуянлатнӑ. Сӑн ӳкерчӗксем, схемӑсемпе карттӑсем вӑл вӑхӑтри лару-тӑрӑва куҫ умне кӑларма пулӑшаҫҫӗ. Мускавран килсе ҫитнӗ Александр Чайковский опера хатӗрлеме ку кӗнекесем пулӑшассине палӑртрӗ. Ҫавӑн пекех Марис Яклашкин Александр Чайковские чӑваш халӑх юррисен нотисене парнелерӗ. Ҫулсеренех ака уйӑхӗнче Раҫҫейре Ҫӗнтерӳ ялавӗ умӗнхи хурал акци пуҫланать. Ӑна йӗркелекенӗ ҫӗршыври общество палати. Тӑван ҫӗршывшӑн пуҫ хунисене, ҫӗнтерӗве ҫывхартнисене хисеплесе пуҫарнӑ ҫак юхӑма. Чӑваш Енри шкул ачисем те хастар хутшӑнаҫҫӗ унта. Знамена берегли, как зеницу ока. Сегодня Знамя Победы является официальным символом победы советского народа и его вооруженных сил. Ялав ҫӗнтерӳ палли. Юн тӗслӗ элем пирӗн салтаксене Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче тӑхланлӑ ҫумӑр айӗнчен тухма, тӑшмана кисретме вӑй-хӑват панӑ. Ҫакӑн пирки ҫамрӑк ӑрӑвӑн та пӗлмелле. Ҫӗнтерӳ ялавӗ умӗнчи хуралҫӑ акци ҫакна тума май парать те. Мы наследники Великой Победы, и мы стараемся быть достойными памяти наших предков. Мы не должны забывать, какой ценой досталась нам эта победа. Шупашкарти 39-мӗш шкулта вӗренекенсем савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура пӗрремӗш гимназире пӗлӳ пухакансене акцие хутшӑнма йыхравласа ялав тыттарчӗҫ. Кашни класран темиҫе ача караула тӑрать. Ялава 5 минут сыхласан черет малалла шӑвать. Ку уява пирӗн ачасем юратса кӗтсе тӑраҫҫӗ, савӑнсах кӗтсе тӑраҫҫӗ. Мӗнле пӑхма кӑмӑллӑ, ачасем питӗ илемлӗ. Вӗсем хӑйсене чӑн-чӑн салтак пек туяҫҫӗ. Ку. акци пирӗн шкулта нумай ҫул хушши иртет ӗнтӗ. Ҫакӑн пек мероприятисем ирттерни ачасене ачасенче мӑнаҫлӑх, паттӑрлӑх, чӑтӑмлӑх туйӑмне аталантарать тесе шутлатпӑр. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Семенова, Александр Отиков. Ҫуркунне Мӑнкун умӗн пиртен кашниех кил-ҫурта тирпей-илем кӗртме тӑрӑшать. Ватӑсене вара ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама волонтерсем пулӑшаҫҫӗ. Аслисем хӑйсен ҫамрӑклӑхӗ пирки каласа панине итленӗ май тирпей-илем кӗртме уйрӑмах кӑмӑллӑ теҫҫӗ вӗсем. Надежда Шикарева кулленех ветерансем патне ҫӳрет. Мӑнкун ҫывхарнӑ май Юлия Васильевнӑн хваттерӗнчи чӳречесене ҫуса парать. Ҫак ӗҫе тума ҫамрӑка вӑхӑт нумаях та кирлӗ мар. Чи пӗлтерӗшли – ватӑсемпе хутшӑннӑ май вӗсемшӗн ҫывӑх тус пулса тӑни, тет вӑл. Пӗччен пурӑнакан ҫынна уйрӑмах хутшӑну кирлӗ. Волонтер пулса эпӗ 5 ҫул ытларах ӗҫлетӗп. Эпир ветерансене пулӑшса тӑратпӑр, труженик тылӗсене. Ҫавах ку ҫулӗ пирӗн апрель уйӑхӗнчен пуҫланса эпир уже 40 ҫын ытларах ветерансене пулӑшса тӑнӑ. Апрельтен пуҫласа вӑл пирӗн частный секторта пурӑнаканнисене юр тасатма тесе пулӑшнӑ, кӑпашкаласа янӑ. Тата халь пирӗн акци пырать, вӑл кантӑк ҫӑвасси. Ветерансем пирӗн питӗ хавхаланса пире кӗтсе илеҫҫӗ. Яланах вӗсен кӑмӑлӗсен уҫӑ. Кил хуҫи чечексене юратнӑ май вӗсем пирки те манмасть пике. Юлия Васильевна вара волонтерсем килсен яланах хӗпӗртет. Вӗсемпе пӗрле хутшӑнма май пурришӗн савӑнать. Вӗсен ӗҫӗпе те яланах кӑмӑллӑ вӑл. Хӗрачасем килеҫҫӗ, ҫӳреҫҫӗ, волонтерсем ман патна пулӑшаҫҫӗ. Эп вӗсене савӑнсах кӗтсе илетӗп. Савӑнсах юлап вӗсенчен. Питӗ лайӑх пулӑшаҫҫӗ. Почти каждый месяц килмен чухне вӗсем звонить туса ыйтса пӗлеҫҫӗ. Эп мӗнле манӑн состояни ҫинчен йывӑртарах пулсассӑн вӗсем килеҫҫӗ ман патна чупса пулӑшаҫҫӗ. Тепӗр чухне лекарство патне аптекӑна та кайса килеҫҫӗ. Ҫавӑн пек пулӑшса пӗрне-пӗри пурӑнатпӑр. Хӗрачасем лайӑх. Ветеран 40 ҫул ытла электроаппарат заводӗнче вӑй хунӑ. Паян та ҫак кунсене ӑшшӑн аса илет вӑл. Тарават ветеран хӑнасене чейпе сӑйламасӑр нихӑҫан та кӑларса ямасть. Пӗрле чей ӗҫсе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса ларнӑ самантра вӑхӑт иртни те сисӗнмест. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Дмитрий Салманов. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.